tak sangku diculuk bilo kalarenyo panggalan singkir buang sayur tapaso buanan mangsa dipandang sajo kok dicali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah pandayun kata di dua diri jaleka samsai di lamun cali kabadan diri jantan balabi cukup pun indah pandayun kata di dua diri jaleka samsai di lamun Alia
sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dei den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dei den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nanti boy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadia mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salam dipinta hino nanti boy
alasan mande menyuruh pulang. Indah disangka coiko jadinya mande dia tembak tuh medan mande dan tangisi ampunkan dan ai mande salah tong
makin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit main bau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan juga batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nanjo upayo nyampang takadi mendedi